Ndicela ningandivi wrongo guys ne, but ngathi anolunga mani mna uba netshomi ene-disability. Uba ise-politically correct povlo terms, tshintsha everyday kaloku izinto zenu. I can't fucking keep up. Ndisisimengxe somntu mosimneyo ndi-childish too much. Makani ngamane ndimtuja oko kaloku eyakhe. Like la 50% off ngulukhanya maloni elaa mehlo. Ndiyaba ndimgcumisa nomgcumisa mosumjita ndimtsheke uba kuseyinyhori nyhani le okanye iponi yasebhayi kaloku liyafoni into engenzeka iseqhingeni loncuva amankazana. But ke asikho lapho namhlanje guys. Hawu the ladies kanibe honest nani. Thiba bafona ungavasha ecamka laa mntu mhlawumbi ucinga fanuba ulele elaa mehlo libe lithe eli-one lisebenzayo sheke noba lisebenza overtime because elinye eli aliqhwanyazi noqhwanyaza for lihleli nje librayithile. So yoshaya ihala mosiphaka uye endlini umjita ufike etipe ekhawutshini awunothemba mani uba kusele tsotsi inijongile okanye kubethwa baphi. Ndike ndava kukhalazwa ukuba napha emhlobo wenene uyaphindaphinda fondini. Ndithi hawu mona aside fondini umjita is very good. I mean siyambona sonke mos, he has an eye for i-radio. But ke wethu guys, kusemhlabeni apha mani yazi umntu makabe yile nto afuna uba yiyo. As long as uba yena happy ngesiqu sakhe. Andikho perfect mna kuqala kule ndawo ndihleli kuyo. But ke andizungathandwa fondini, sesizimenqe ndisizwe.